Sai kanu parido ubolus ari-ari hari tu minggu bulan nang taon macailah si tutundo tahenang rohan ala toton di bagas ahi pason alai mono adong naro arsak ni rohan Victor Galedo tahenang rohan disimai basadar di parmoluan marliku-liku dong dalam ningolu dan terpikiran HP perjalanan ningolu dan semana di rohan dao arsak ni rohan tapase